Akiaria ntuku ya narua, County Commissioner wa Meru Fred Unga naugite ntuku iti kuraja thiri igacokera mwankene jwa Meru na Isiolo. Ariuga thirikari nikite mibango ya gukinyaniria uejani bwa taito cia miunda kiri antu baria baturaga miankene iu kwa miaka nandi ugua ni bwithiritwe bugikujirwa miankene iji kuumania na nkucanio cia kathetu. Nicholas Chabari katutamburukirie rugono ruu. Hiyo shida ya Meru Tharaka na Meru Isiolo. Kwa igita riraja, miankani ya kaunti ya Isiolo na kaunti ya Meru, na mwanka gwa kaunti ya Tharaka Nithi na kaunti ya Meru, kwithiritwe antu bekujira nthitigano, na kinya ndwaa na kinya ikuu bia antu baingi, nontu bwa kwithirwa kwina miunda antu bethagirwa bakirwira, na mianka inu, bamwe bakiuga kuku ikwago na baa bangi bakiuga ikwago. Na rindi County Commissioner agwa kaunti ya Meru twe Fred Ndunga akuuga untu buu ibuthiite kuthira ntuku itekuraja. Tumetengeneza work plan na budget na watu wa lands, watu wa adjudication. Zile sehemu ambazo hazijafanyiwa adjudication, adjudication itakamilishwa, na adjudication ikitangazwa, itafuata the Provinces and Districts Act vile imeeleza. Aikujira na kuuga kinya antu bara bauga ibaengatirwe mindani yao, na kinya antu bangi baya bathongira ku, bakathingatiria ta thirikari kwona uuma nu mwene munda uju, na uria akatwikikana nwe mwene munda uju akathi na mbere na kunekerwa munda gwake gutena thina. Wananchi wanakuwa sensitized, wajue ya kwamba tunataka kila mtu apokee shamba mahali alipo. Kama ni Mtharaka na shamba lake liko upande wa Meru, atapewa shamba hapo alipo. Kama ni Mumeru na shamba lake liko upande wa Tharaka, wakati wa adjudication atapewa hilo shamba mahali alipo, na wakubali kuwa mahali walipo. Wale waliofurushwa, na tunajua mahali walifurushwa kutoka, hiyo inaitwa historical injustice. Itachunguzwa vizuri na warudishwe mahali walipokuwa, wapewe mashamba yao mahali walipokuwa. Historical injustices zote zitaangaliwa. Title deeds, katika sehemu ambazo tumemaliza kufanya adjudication na title deeds zimepatikana, title deed yoyote iliyo na tashwishi, kwa sababu kuna wakazi wanasema, "Huyu ana title, lakini hatujui hii title alipata namna gani." Zote zitachunguzwa, zitafanyiwa audit. Title zote ambazo zina tashwishi zitafanyiwa audit. Amwe na uguo ariuga kinyamara kinene kithagirwa gikiumania na siasa, na ibo baithagirwa bakiunjiria na kinya gutigira thirikari ikuremwa ikuthiria thina inu, na arendea kuboria bathi na mbere na kwebera mantuni megie mianka inu, na barekerie thirikari irute ngui yayo. Tumewaomba wanasiasa, viongozi wetu wa kisiasa, wawache hilo jambo kwa mikono ya maofisa wa serikali, kwa sababu mara nyingi tumeona viongozi wa kisiasa, ikifika wakati wa campaign, wanaanza kupata ile cheap mileage kutokana na mambo ya mpaka. Unapata kiongozi anawaambia, "Mkinipigia kura, nitahakikisha ya kwamba tumechukua shamba la upande fulani mpaka mahali fulani." Na hayo ndio mambo ambayo yanavuruga mipango ya kumaliza shida hiyo ya mpakani. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.